Отбасы алтын ұя, жанға шуақ. Мәңгілік мекен етер тәңге тұрақ. Отбасы мен жанұям бар байлығым, оларсыз қалар еді, жылап сұрап. Отбасым бар байлығым, нұршаттығым, жанымды бір тербетіп жырлаттымың. Анашым мен әкемнің күлкісі нұр, бауыр мен қарындасым жыршаттығым. Шаңырағым бақытымның айбыны, ол бар кезде мен сезбеспін қайғыны. Отбасым мен өткізген күн бөлек қой, дей алмаймын оған ұқсыз жай күні. Шуақ беріп нұр себетін көңілге, бір ғажайып бар екен бұл өмірде, ол ғажайып мүлдем алыс емес те, менің үйім деп аталатын өңірде. Бар кезінде отбасыңды бағала, ойыңнан да шығармағын жағаға, бұл өлеңді баян еткен өзіңе, отбасыңнан тілеу шыққан шағала. Бізде үй жай, олда біздің парыз. Өз үйіміз бір отан береке. Қандай қызық бір қыдырсаң, жан үйіңмен бірге. Аман болсын атанамыз, бізді өсіріп баптаған. Аман жүрсін бауырымыз, алыстағы аңсаған. Берік болсын босағамыз, отауымыз қосылған. Ең керегі тату тәтті болсын менің жаныя.